so na nona itovo sa lako vata kei na vosa ko ya. Sa sarasara sara, sa dodonu sara, sara. Na veiwasei taro, taro se dua tikina e 10. A loloma na Kalou, vuna e so na nona itovo sa lako vata kei na vosa ko ya. Ni matai, sa vinakata o koya me tokoni na noda ivalavala ca. Me karua, sa vinakata me na savasava ka dodonu ka vinaka na noda ivalavala kece ga. Me katolu, sa vinakata me sa sarawaka na kalougata dina ena vula oqo, ena bula kece ga sa bera mai. Na veiwasei taro tikina e 11. A cava na ka levu sa vakavuvulitaka ko Jisu e baleta na Kalou? Sa taroga na vakaloloma. Na veiwasei taro, taro ni karua ni wase ni taro na tamata, tikina e 1. Sa buli keda na tamata me cavai na Kalou, me tukuna vakamatailalai. Sa buli keda na tamata ko Jiova, me da uasivi cake ena veika kece ga keitou vuravura, ka me da vakatawa na vuravura, ka dau qarava na Kalou, ka lomana na Kalou, ka me sa itovo vata kaya, se duidui kaya vakayaga. Tikina e 2, mo tukuna vakalekaleka ga na nona inaki na Kalou e baleti keda. Sa nona inaki me da sa luvena dina, me vaka na vosa i Jisu Karisito ena Maciu wase 5 tikina 41. Mo dou yaco mo dou luvena na tamamudou sa tu. Na veiwasei taro tikina e 3. A cava na ka levu, na ka levu eda sa uasivi cake kina vei ira na manumanu? Na yaloda. Na iVakatekivu wase 2 tikina e 7. Sa bulia na tamata ko Jiova mai na kuvu ni qele, ka cegu kina uluna na icegu ni bula, ka sa yaco kina na tamata me yacabula. Tikina e 4. A cava na yalomu, a cava tale ga na yagomu? Na yaloqu sa i au ga, na yagoqu kei na waqa na yaloqu. Sa vaka ga na vale kau sa tiko kina, me vaka sa macala mai na iKorinito wase 5, tikina e 1 kei na tikina e 8, kei na iKarua ni Pita wase 1, tikina e 14. Na veiwasei taro tikina e 5. A cava sa tukuni ena iVola Tabu e baleta na kena lekaleka se na kena sega ni tudei na noda bula vakayago? Jemesa wase 4, tikina e 14. A cava na nomudou bula? Na kabukabu wale ga vei kemudou sa rairai, sa vakadede vakalailai ga, ka sa qai seavu yani. Na veiwasei taro, taro wase 2, tikina e 6. Sa vakaevei na yaloda, sa na mate vata kei na yagoda se segai? Sega. Sa duatani na yagoda, sa duatani na yaloda. Ni sa mate na yagoda, sa bula tiko ga na yaloda. Maciu wase 10, tikina e 28. Dou kakua ni yalolaki ira era sa vakamatea na yago, ka ra sega ni rawata me ra vakamatea na yalo. Na veiwasei taro tikina e 7. A cava na kena ibalebale na vosa oqo, sa buli keda na tamata ko Jiova me da sa itovo vata kaya se veiucui kaya? Sa bale ga ni sa nakita na Kalou me sa savasava ka dodonu, vinaka na noda itovo kei na noda ivalavala kece ga me vaka na nona. Tikina e 8. Sa qai yaco me vaka kina se segai? Segai sara. Eda sa cala ka lako sese ko i keda kece ga. Sa levu sara na noda ivalavala sa vakasisila ka vakadodonu ka ca ena mata ni Kalou. Aisea wase 53, tikina e 6. Ko i keda kece eda sa sese ga me vaka na sipi, eda sa dui lesu tani ki na noda sala ko i keda yadua. Roma wase 3, tikina e 23. Era sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata, ka ra sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Na veiwasei taro tikina e 9. A cava sa kaya ko Jisu ena Joni wase 8, tikina e 34, e baleti ira sa sega tu, era sa sega tu ni vakabulai mai na nodra ivalavala ca? Sa kaya, o koya yadua sa ia na ivalavala ca sa bobula ki na ivalavala ca. Na veiwasei taro tikina e 10. Sa vakatautauvatataki ira kei na cava ko Jisu ena Luke wase 15? Sa vakatautauvatataki ira kei na sipi sa yali, kei na tiki ni lawa sa yali, kei na gone sa yali. Tikina e 11. Mo cavuta e dua tale na vosa ka lako vata kei na ivakavuvuli koya. Luke wase 19, tikina e 10. Sa lako mai na Luve ni tamata me vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Na veiwasei taro, tikina, taukei taro kei na ikatolu ni wase ni taro, o Jisu Karisito, tikina e 1. A cava beka na kena itinitini ni valavala ca kevaka eda sa sega ni vakabulai mai kina? Na rusa. Tikina e 2. Mo vakadinadinataka mai na iVola Tabu. Maciu wase 7 tikina e 12. Dou curu ki na matamata ni koro qiqo, ni sa lalaga na matamata ni koro, ka rabailevu na sala sa basika ki na vuka. Karua ni Cesalonaika wase 2 tikina e 9. Sa na nodra cudruvi na vakarusai tawamudu. Tikina e 3. Tukuna na veika eso sa cavuti ena iVola Tabu me kena ivakamacala na rusa ko ya. Sa vakatautauvatataki kei na cava? Sa vakatautauvatataki kei na rerevaki e vuqa, me vaka na mate, na vakamai ena bukawaqa, na vakarusa, na biu ki na butobuto e tautuba, na kena bale vakarusai na vale sa labati ena cagi, na kena vakavuvuvutaki e dua na vakabibi. Tikina e 4. Sa bau vinakata na Kalou meda rusa vaka koya? Segai. Karua ni Pita wase 3 tikina e 9. Sa sega ni vinakata na Turaga me rusa e dua, me ra yacova ga na veivutuni ko ira na tamata kece ga. Matai ni Timoci wase 2 tikina e 4. Sa vinakata ko koya me ra vakabulai na tamata kece ga. Ena vale wase ni Taro, Taro wase 3 tikina e 5. A cava na ka levu sa kitaka na Kalou me tarova kina na rusa, a me rawa na noda vakabulai? Sa tala mai na Luvena na noda vakabula. Joni wase 3 tikina 16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e duabau ga ka vakatubura, me kakua ni rusa e dua vei ira sa vakabauti koya, me ra rawata kece ga na noda bula. Tikina e 6. O cei na yacana na Luve ni Kalou? Jisu Karisito. Tikina e 7. Sa lako vakacava mai ki vuravura ko koya? Sa sucu mai vua e dua na yalewa, me vakataki keda kece ga na tamata. E dina, sa kunekunetaki mai vua na Yalo Tabu, me vaka na vosa ni agilosi vei Meri, tinai Jisu. Ena lako sobu mai vei iko na Yalo Tabu, ena vakavuni iko tale ga na kaukauwa i koya sa cecere sara. Ia na gone ena sucu mai vei iko, sa na vakatokai kina me ka tabu, na Luve ni Kalou. Luke wase 1 tikina e 35. Na vale wase ni Taro. Keimami cabe tale mai ena nomuni Saioni savasava, ka na vakacina ni Lako Tabu. Keimami vakarokorokotaka na siga ko ni maroroya me vakavoqataki ga kina na domomuni ena veitikotiko ni lotu, ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Me levu na bula me lesu vei kemuni ena nomuni vosa. Me cavuta na vakavinavinaka na vavakoso ko ni sa kaciva me ra mai dabe, me ra dokai kemuni ka vakarokorokotaki kemuni. Ena siga keimami biuta vakatikitiki, mo ni na dokai kina, keimami cavuta na vakavinavinaka ni ko ni solia na draki. Keimami cabe mai ena dela ni neimami kauwai kei na neimami maroroya na kena vakabauti na neimami veiwekani kei kemuni. Keimami cavuta na vakavinavinaka ka kerea na ilumu kei na nomuni veivakatabui ena siga levu nikua, me voqa ga na domomuni. Keimami dabe me keimami vakarorogo. Vakalougatataka na itikotiko ni lotu e Vatuyalewa, Na vakalevu nona bula na nomuni qase, na turaga na Tuirara, ira na lewe ni vavakoso. Era biuta vata e dua na vakanananu ena itikotiko ni lotu oqo, sa i koya mo ni na dokai ka vakarokorokotaki. Ena veigacagaca ni veika eso era tuvalaka ni ko ni veivuke kina. Me vua tiko na nomuni lotu, a tei ena itikotiko ni lotu oqo, ka ra buno sara kina e levu na qase era sa liu yani. Keimami cavuta na vakavinavinaka ni sa vua me tubu, me tukuna tiko ga na nomuni cecere kei na nomuni lagilagi. Na masu sa cavuti tiko ena siga levu nikua, ena dela na cecere ni neimami vakabauti kemuni, ena vuku i koya ga keimami vakabauta, na yacana o Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Kidavaki keda saka tiko ena yaca ni Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Cavuti saka tiko na vakavinavinaka. Da rawa ni da yaco mai me da mai qarava na Kalou ena siga ga eda dau qaravi koya kina. Ilesilesi ena mataka lailai ni siga nikua, ni sa tiko ga mai na itikotiko ni lotu mai Vunibua, tabacakacaka lailai o Wakanisila. Sa vakanuinui ni veika eso e rawati ena kaukauwa mana ni Yalo Tabu ni Kalou me vakavoqataki vei keda ena siga levu nikua. Sa nuitaka ni da na maroroya me itakele ka ilelele ka ikawakawa ni kena maroroi na noda vakabauta na Kalou ena macawa ni veiqaravi sa tu e matada. Na soli vunau saka tiko ga na qasenivuli vakacegu, dau vunau veivuke, au sa nanuma meu tubu i Sutu ga mai. Sa vakavinavinaka. Se vou toka ena itikotiko ni lotu ena tabacakacaka vakaitalatala o Kalabu. E dua na vanua e lesi kina lai veilecaki, na vanua me lai vakaitavi kina. Au sa nanuma noqu itutu vaqase me keirau sa sala vata tiko ga me rawa ni matata tiko e veivalenilotu eso e kacivi e qaravi itavi kina. Turaga saka ni Matuku, e Waimaru Lailai, e Kubuna i Wai, tikotiko vakaturaga kei na vanua o Burotukula. Qase ga vakaitavi saka tiko edai, qase ga mai Vuniyavu, ena koro na Korovou e Dreketi, Rewa. Kidavaki keda kei na sere sa vakarautaki me da marautaka na bula levu e solia na Kalou. Ka 12 ni sere. Ka 12 ni sere me da tu cake ka vakacaucautaka na Kalou ena noda lagasere vakadomoilevu vei koya. Vinaka vakalevu na sere. Kerea meda gole vua na Kalou ena masu. Keimami cavuta tiko na vakavinavinaka ni keimami cabe mai me keimami veitokani, ni keimami vakabauta na Luvemuni o Jisu Karisito. Koya keimami vakadinata ni sa Luvemuni, na Kalou levu, na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami cavuta na vakavinavinaka ni keimami vakabulai, vakabulai na matavuvale, nodra bula na isolisoli, kei keimami na qase, kei ira era sa qase cake sara. Rawa ni kauti keimami vakavoleka mai ki vei kemuni ena siga edai, me keimami qaravi kemuni. Keimami cavuta na vakavinavinaka ena nomuni sere rogorogo vinaka. Era vakacaucautaki kemuni, ni ra dokai kemuni ka ra vakarokorokotaki kemuni. Era biuti kemuni tiko ga mo ni na Kalou. Keimami na tiko ga e vuravura me keimami tamata. Keimami qaravi kemuni, ni keimami vakabauta na Luvemuni o Jisu Karisito. Keimami laveta cake yani na itikotiko ni lotu e Vatuelewa, cavuta na vakavinavinaka, nona bula na qase kei na nona matavuvale. Itavi levu sa qarava ena veigauna sa oti yani me yacova na gauna oqo. Bula ni veiqaravi ena loma ni matavuvale. Keimami sa vakanuinui ni na drodro tiko na ilumu, vakadeitaki na veikacivi, ka qaravi na itavi, ni ko ni sa tokoni koya ka liutaki koya na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami nanumi ira era sa cau oti ena nomuni lotu. Vica na qase vakacegu era yadrata e matamuni, cakacaka vakatuirara. Keimami sa qarava tiko ga na itavi ko ni kacivi keimami kina. Era sa dina kina ena veigauna eso sa oti yani. Era tu mera veitokoni ka ra tokona tiko na itavi levu ni kena cicivaki na lotu ena nomuni tikotiko ni lotu. Ni vakalougatataki ira na dauvunau, ira na dau caka soro masumasu. Siga dina, siga tuberi, na isoqosoqo levu e va. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka. Na misini ni veiqaravi ni lotu ko ni taukena, keimami sa kena tamata ga. Lailai ga na gauna keimami na veiqaravi kina. Ia keimami sa masulaka na itikotiko ni lotu me ra tubu kina eso na tamata qaqa ni rerevaki kemuni, ka ra sa vakadinadinataki vei ira era sa liu yani, ka ra cabora na itikotiko oqo ki vei kemuni. Ni na yaco e dua na gauna me na tubu kakadre, keimami sa vakadinadinataka tu ena gauna sara ga oqo. Keimami sa cavuta kina na vakavinavinaka. Ni qai veimaroroi na Kalou levu ki na veigacagaca ni veika eso era lalawa ka tatadra kina, ki na veigauna sa tu e matai keimami, kei na laveti cake na nomuni lotu kei na kena veiqaravi. Keimami sa cabe ga vei kemuni na itaukei ni lotu, ni nomuni na lotu ko ni taukena. Keimami sa kena tamata ga ni veiqaravi, dina ni lekaleka. Ia keimami na solia na neimami gu me keimami dina kina, baleta me katuba ka matarukuruku ni neimami na cabe yani vei kemuni ni se tiko na icegu ni bula, me keimami qaravi kemuni ena yalodina. Ia mo ni dokai ka vakarokorokotaki kina na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa vakanananu vakalevu ena nodra bula o ira era vauci tu ena tauvimate, era davo ena veivalenibula. Kerea nomuni veisereki kei na nomuni veivagalalataki. Ira era sa qase sara, era davo tu ga ena veivalevale, ena itikotiko e Vatuelewa. Keimami sa vakanuinui na nomuni veivagalalataki kei na nomuni veisereki. Ira era curu tiko ena koro ni veivakadodonutaki ena neimami Viti. Ira era vauci tu ena leqa ni vakasama, ka sa osodrigi na itikotiko mai na uluvatu. Vei ira na isolisoli ni takosovi Viti tiko e dua na viko ni gauna. Keimami sega ni tadra, ia keimami yalo vakacegu ni tukuna na apositolo, ni gauna dou sa raica kina ni yaco na veika kece ga oqo, dou vagaligali, dou rai tu ga mai vei au. Koya mo qai vakaraici Jisu vagumatua, koya vakatekivuna, koya tale ga ena vakacavara. Keimami vakanuinui ni wali ni sosoqoni ni taro ni veika sa yaco tu oqo, me tekiduru na veiduru vakayadua ga, ka qara cake yani vei kemuni, ka kerea tiko ga na nomuni veivuke ki na neimami bula, neimami matavuvale, na itikotiko e Vatuelewa, tabacakacaka vakaivakatawa Kalabu, tabacakacaka vakaivakatawa Kanisila kei Taniela Dike, nomuni tamata na ilesilesi ni Bose Levu o Viti. Keimami sa vakanuinui ni keimami na maroroi ka vakaukauwataki tiko. Vakadeitaki tiko na bula ni neimami vakabauti kemuni ena gauna ni bolebole keimami sotava. Keimami na rai tiko ga yani vei kemuni, ni sa i kemuni na isosoqoni ka isau ni taro vinaka duadua ena ruku ni matanisiga oqo. Qai vakalougatataka na neimami soqoni, na ka vakayalo ka ka vakaidina, me keimami ceguvi ena icegu vou ni nomuni veivakadeitaki. Me rawa ni keimami vakila ni ko ni sa tiko vata kei keimami, ka sa vakacegui keimami tiko na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilagi. Tokoni keimami na neimami sasaga ni kena vakadeitaki tiko na vakabauta. Me keimami dau masu vagumatua ena yalodina, wilika vakalevu na nomuni vosa. Me keimami kauwaitaka ka vakasinaiti tiko na neimami bula ena loma vinaka kei na yalo vinaka. Ia me keimami veiyadravi ena loloma, ni sa tiki ni neimami bula ena delana cecere ni neimami vakabauti kemuni. Sa i koya me keimami dina vei kemuni ka qarava na neimami itavi ena yalodina. Dina ni so na gauna ena takoso na veika eso e dau takoso. Keimami na vakananumi keimami ga kina ena nona kerekere na nomuni tamata tui o Esekaia na tui, ni sa tukuni vei koya ni na mate. Sa qai masu ka tagi dula i lalaga, Tamaqu, ni qai raica na noqu tu e matamuni ka caka vinaka tiko. Sa i koya oqori na irairai ni veiwekani vinaka. Tosoi tale kina na bula, kevaka sa tiko na icegu ni bula, keimami dei ka qarava na itavi ena yalodina, yalo ni marau kei na reki ni neimami itavi ga ni se tiko na icegu ni bula. Keimami cavuta na vakavinavinaka ni bauta na soqoni oqo, me ka vakayalo ka ka vakaidina. Ni qai vosota na neimami malumalumu, keimami vakadinadinataka ni keimami tamata malumalumu. Keimami sa qai kerea na dra savasava ni keimami vakanamata tale ki Kalivari ena vica na macawa sa tu e matai keimami, na Siga Tabu levu ni curu vakatui. Ni qai vukei keimami tiko ga me keimami maroroya na dina levu ni neimami vakabauti kemuni. Keimami qai masu ena vuku i Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Na vakalevu, sere ni tacake, sa tu ga na 204 ni sere, kevaka e kune saka na sere, meda lagata ni da dabe saka tiko mai ra. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere totoka. Noda lesoni sa tu mai na iVola Tabu makawa. Tautauvata na nodaru iVola Tabu, drau ni veva e 959. Ena vola nei Jona na parofita. Vola nei Jona na parofita, tekivu noda wiliwili ena imatai ni tikina, ena wase e 3, me vakacavari ena ika10 ni tikina. Drau ni veva na wekaqu, me rawarawa, 959. 959 ke tautauvata na nodaru iVola Tabu. Kevaka sa kune, sa noqu itavi meu na wilika toka yani. A sa baci yaco tale vakarua vei Jona na vosa i Jiova ka vaka, Mo cavutu ka lako ki Ninive, na koro levu koya, ka vunautaka kina na vunau ka'u sa kaya vei iko. A sa cavutu ko Jona ka lako yani ki Ninive, me vaka na vosa i Jiova. Ia ko Ninive na koro levu sara, eda na bogi tolu ni da lako tu me da vakavolivolita. A sa curu ki na koro ko Jona ka lako voli kina ena dua na siga, ka sa vunau tiko ka kaya, Sa na bogi 40 mada ena qai rusa ko Ninive. Ia sa qai vakabauta na Kalou ko ira na kai Ninive, ka kacivaka me ra lolo. A ra sa vakaisulu ena isulu taga ko ira na turaga kei ira tale ga na lewe ni vanua, ni sa rogo vei tui Ninive na vosa oqori, ka sa tu cake tale, ka sa tu cake ko koya mai na nona itikotiko vakaturaga, luvata tani na nona isulu vakatui, ka sa vakaisulutaki ena isulu taga, ka laki tiko ena dravusa. A sa kacivaka ka tukuna sara e Ninive, ni sa vakarota ko koya na tui kei ira na kena turaga me vaka, E kakua ni dua na turaga se manumanu, na pulumakau se na sipi, me kania e dua na ka, me ra kakua ni kana se gunu wai, ia me ra vakaisulu ena isulu taga na tamata kei na manumanu, ka tagi sara vua na Kalou, ka me ra dui lesu tale ga ko ira yadua mai na nona itovo ca, ka mai na ivalavala kaukauwa tale ga era sa dau ia ena ligadra yadua. O cei e kila de sa na saumaki beka na Kalou ka veivutuni, ka lesu mai na nona cudru waqawaqa, me da kakua ni rusa? Era sa raica na nodra ivalavala na Kalou, ka ni ra sa vuki mai na nodra itovo ca, ka sa veivutuni na Kalou ena vuku ni ca sa kaya me cakava vei ira, ka sa sega ni cakava ko koya. Sa mai yaco toka ya na lesoni edai ena ika10, sa cava tale ga kina na wase e tolu ni vola nei Jona, me ceguva ka vakalougatataka na Kalou na nona vosa. Niu se bera ni solia vei kemudou na itaukei ni valenilotu, au tu cake saka tiko meu cavuta e dua na vakavinavinaka e vuku ni lotu e Vatuyalewa. Vinaka vakalevu qase na veiqaravi. Gauna saka o ni digitaki iko kina na veivavakoso, cavuta na vakavinavinaka. Ia na imatai ni gauna na veidredre, na nomu veisemati vata kei na Kalou sa yaco me maduadua ka marautaki kina na veiqaravi. Kalougata tiko qase, kalougata na radini. Sa vakanuinui ni veimataka ni veiqaravi ena vakarautaka na Kalou na veika kece sara me baleta na ituvatuva ena vakarautaka. Cavuta tale ga na vakavinavinaka kemuni na qase vakacegu. Sa cau oti ena lotu nei Jisu, au cavuta tiko na vakavinavinaka. E dua na gauna eda cici vata mai kina, dabe saka tiko qase vakacegu, dabe saka tiko i muri mataqali, tuirara levu, cavuti saka tiko ga na vakavinavinaka. Eda mai cau ena vuku ni lotu vinaka nei Jisu. Eda na vakila na kena vinaka. Mai cavuta na vakavinavinaka vei kemuni kece na ivavakoso. Vinaka vakalevu na dina levu ko ni cau kina ki na lotu. Mo mai tu cake mo cavuta na vakavinavinaka. Niu se bera ni solia vei kemudou na taukei ni valenilotu. Vinaka saka vakalevu. Cavuta o Paula vei Timoci, vunautaka na vosa, gumatua ena gauna vinaka kei na gauna ca. Vunauci ira era sa cala. Na yaco na gauna era qai saka ni kina na daligadra. Ni vavakoso era na vagolea ga na yalodra na veika era sa vinakata. Ena yaca ni Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, sa ka dokai kina vei au meu mai tu cake ena mataka nikua. Meu mai tu cake saka ena vukudratou na qase, na vukudra na ivavakoso lotu ena itikotiko lotu e Vatuyalewa, meu cavuta e dua na neimami vosa ni veikidavaki. Taumada na neimami marau ena mataka nikua ena vuku ni veivakarautaki ni Kalou. Na ilakolako vakalomalagi sa basika ena mataka nikua. Nodra itikotiko ni lotu saka na itikotiko mai Vunibua. Ra cabe na qase ena mataka nikua. Ra sa cabe na nomuni dau vunau veivuke ena itikotiko ni lotu mai Vunibua, sa dua na ka na neimami marau. Sa dua na ka na neimami vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona veivakarautaki. Sa vakataudeitaki mai kina na ilakolako ena siga edaidai. E mai vakasoburi na mana vakayalo ena siga nikua, ena maroroi keimami yani ena loma ni veisiga sa tu ena matai keimami. Tu tale ga na neimami kere veivosoti. E sega saka ni veiraurau. Veika mai sotavi. Kena vosa ni Kalou levu sa kau tiko mai edaidai. Au cavuta na neimami kere veivosoti ena mataka nikua. Na nomudrau vanua saka vakaturaga. Na kena icavuti au cavu baleta na mataka nikua. Au kerea saka tiko kina neimami vosoti na mataka nikua. Sa tu ga na neimami vakanuinui. Kakana vakayalo ena ka vakarautaki ena siga edaidai, ena mai tau vakaoti. Vakarautaki keimami yani ena siga edaidai. Ka vakaukauwataki keimami tu me rawa ni tugani kina neimami bula. Ni cava tiko na lakolako ena vuravura oqo, e sega tale ni dua na ka ena maroroi keimami. Vosa ga ni Kalou. Koya sa tau donu ka tau malua kina neimami bula. Me sa maroroi tu, maroroi keimami tu. Sa i koya na neimami kaukauwa ena veisiga na Kalou. Ena veisiga keimami lako curuma yani. Ni maroroi tu voli ga na neimami bula na vosa ni Kalou. Mai tiko saka na italai ena mataka nikua. Mai rogorogo ca saka tiko na noda bogi. Meu tauca ga e dua na neimami vosa ni veikidavaki. Sa vaka saka tiko ya na kena ilevu. Ulutaga sa tu ni siga nikua. Meda lako sivita na veivakatovolei ni vu ni ca ena kaukauwa ni Kalou. Kena lesoni tiko mai na Maciu, kena wase 4, tikina e 10. A sa qai kaya vua ko Jisu, mo lako tani, Setani, ni sa volai, mo vakarokorokotaki Jiova na nomu Kalou, ia mo qaravi koya duadua ga. Na cakacaka vakalotu me qaravi ena loma ni macawa, koya na 23 kei na imatai ni Maji 2026. Eda sa vakanamata ki na otioti ni macawa ni vula oqo. Ka sa na qiri saka tu na lali ena 5 na kaloko ena veimataka kei na 7 ena yakavi. Sa mai kerei sa mai qaravi saka tu kina noda lotu vakavuvale. Ena bogi ni Tusiti me qaravi kina matasiga. Qaravi saka tale mai kina na bose vakarau. Na lotu vunau ena bogi ni Vukelulu me qarava o Fulori Alafaki. Masumasu ni Vakarauwai me qarava o Buli Vakaloloma kei na Siga Tabu me qarava o Serima Tagiwakolo. Na lotu ena Siga Tabu oqo e sa na qaravi saka tu kina noda lotu vula vou. Veiqaravi matasiga naba 3, vakatavuvale Tomi Kabara. Sasamaki kei na tubu senikau me qarava o Suku Rarawa. Tali vunau me qarava na matavuvale ni Fanekada kei Deva Tareguci. Na taro ena mataka ni Siga Tabu me qarava o Salusalu Yacarua. Nodra sikovi na tauvimate me qarava o Meli Kilagi kei ira na Junior MYF. Na reli na qaravi saka tu ena yakavi nikua, na qaravi saka tu mai Nairevurevu ni Cagi, na reli ni wilivola Siga Tabu. Oqo na reli ni tabacakacaka vakaitalatala. Ena kele saka tu mai na kere ena 2 na kaloko, veimama ni 2, sa na biubiu na lewe lakolako ki Nairevurevu ni Cagi. Sa kerei mo ni cakacaka tiko kemuni na gauna, kemuni na gone ena siga nikua. Reli turaga ni tabacakacaka levu, lai qaravi saka tu kei na iteitei ni talatala. Ena Siga Vakarauwai ni 28 ni siga ena 9 na kaloko ena mataka. Noda bose vakarau ena qaravi saka tu na suku na lotu ena Siga Tabu mai oqo. Na bose vakarau ni dauvunau sa na qaravi saka tu na suku na lotu ena mataka nikua. Vei kemuni na mataveitokani, nomuni soli solevu ka na qaravi saka tiko ni tabacakacaka vakaitalatala. Ena qaravi saka tu na 28 ni siga, 10 na kaloko. Ena qaravi saka tu mai na vu ni tabacakacaka, koya na Siga Vakarauwai. Sa nuitaki ni sa kila saka tu na nomuni itavi kei na nomuni solevu ena Siga Vakarauwai. Na soli ka kumuni ena mataka nikua. Wasewase naba 2, 280 na dola. Wasewase naba 3, 370 na dola. Levu kece ni soli vakamisinari kumuni ena mataka edaidai, 650 na dola. Tiko sobu saka na qase mai Vunibua, tiko sobu na itokani dauvunau, tiko sobu na qase. Tiko sobu vakakoso, tucake mo cavuta na kacivaka na cakacaka vakalotu kei na soli ka kumuni ena mataka edaidai, kei na levu sa vaka saka kina. Vinaka, kerea mada gole vua na Kalou ena masu. Keimami sa vakavinavinakataka tiko ga na itei ni dina ko ni tea ki na nodra bula na lewe ni vavakoso. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu kei na tubu kavua na tukuni kataki tiko ga. Vinaka vakalevu na soli sa mai qaravi. Era soli ena yalodina ni ra kila ni na yaga ki na cakacaka vakalotu ko ni taukena. Ni vakalougatataka na ivurevure ni kedra, na ivurevure ni veika eso e rawati mai kina na ilavo. Me ra kune kalougata ka me ra vakatabui tiko ga, me ra na sotava na mana kei na sau ni veika eso era na veiqaravi kina, na vuli vei ira na isolisoli, na cakacaka vei ira na cakacaka. Ni sa i koya ga oqori na irairai ni veika eso me baleta na neimami bula ena vuravura oqo. Vakalougatataka na itikotiko ni lotu e Vatuwailewalewa. Vakalougatataka na kena vakanananu. E kauta mai na vinaka kei na marau kei na reki ena veisiga ni mataka. Keimami cuva ena vakavinavinaka ena marau, ena vuku i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. O yau saka, ena vuku saka ni tikotiko ni lotu e Vunibua, turaga na tuirara kei ira na kena ivavakoso. Au cavuta saka tiko na vakavinavinaka ena veivakaturagataki, ka vakaturagataki saka tiko kina na Kalou, koya keirau kauta tiko mai na kena vosa. Au cavuta tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veikidavaki rogorogo vinaka. Maroroi kina na titobu ni noda kila na irairai ni Kalou eda vakarokorokotaki. E dau laurai ga ena itovo kei na ivakarau ni noda dau veitavaki meda kidavaka na vulagi era yaco mai. Au sa cavuta na vakavinavinaka. Au dau kalougata saka tiko na noqu gone vakaturaga. Kalougata na veiqaravi vei ira na isolisoli. Kalougata na veika kecekece saka me dokai ka vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa mai tu cake meu dolea na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka ena vuku ni vosa ni Kalou kei keirau sa vaya toka na kena. Dua beka na nomuni sere ragone. Kerekere mo ni sa tu cake sara ga. O keda na ca, rua, tolu. O keda na ca, mai Korevu, mai Korevu, na yaloda, na yaloda, na savasava. Sa votu ena nona lewa, nona lewa, nona vosa, nona vosa, na kauveilatai. Sa i koya o, sa i koya oqo na Karisito, Karisito, luvena Roma, luvena Roma, ni na noda Kalou. Sa ni vinaka, sa ni vinaka, e vuyana, e vuyana, sa vela. Masu. Kemuni ko ni kaya, dou laivi ira na gone lalai me ra lako mai vei au, ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. Era sa lagati tiko na gone oqo na yalo savasava. Dina ga ni ko ni sa kaya ni sa ka nodra. Ni maroroya na nodra bula, ni qai vakalougatataka. Era tuberi mai vale ena ivakavuvuli vinaka ka savasava. Rawa ni ra rawata na takete era saga voli. Ni vukei keimami saka tale ga na itubutubu Nodra maroroi vakavinaka na isolisoli oqo ena vuvale vakalotu mai vale. Ka ra tuberi ena gauna era kilai kemuni. Mo vakalougatataki ira na isolisoli oqo me vaka ni ra sa nomuni, ka maroroya na nodra bula. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Ragone, ni yadra vinaka. 1987, matai ni noqu ilesilesi na koronivuli na Suva Methodist Primary School. Au a teachers on duty tiko ena dua na mataka, na mataka ni Moniti. Koronivuli na, koronivuli na Suva Methodist Primary School, ena yabaki oya, 1987, e rauta ni sivia ni 1000 na gone e vuli tiko na koronivuli oqo. Koronivuli ga ni lotu Wesele, ka toka mai ra na Annesley Infant School, Suva Methodist Primary School, rau toka mai sa na kadua na kena secondary, o Dudley Intermediate vata kei Dudley High. Koronivuli ni lotu Wesele. Mataka ni Moniti me sa caka na assembly ragone, vakarorogo vinaka ragone. E dua na ka qai caka na mataka qo. Au sara ga au a teachers on duty tiko na mataka oya. Ni oti mai na nodra vakacurumi tiko mai na gonevuli me ra lako mai loma ni bai ni koronivuli. Keitou sa colata lesu mai na ka ni crossing. Sa mai caka na assembly. Sa gole mai na talatala ni tabacakacaka o Suva, dau qarava na lotu ena veimataka ni Moniti. Sa oti, sa qai nona gauna na head teacher, na qasenivuli liu, o Mister Finau Seru, dua na turaga ni Vanuabalavu, ka gone vua na minisita ni vuli, Filipe Bole. Sa qai mai vosa o koya vei ira na 1000 na gonevuli, tekivu mai na kalasi va me yaco na kalasi ono. Nikua sa da na discipline taka kina e dua na gone. Gone qo a tobo ni butakoca e dua na sede mai na qasenivuli, mai na nona qasenivuli, na bausi vei nona qasenivuli. Sa na discipline taki ena mataka oqo. Sa na kuita ena matana levu. Meda vakavulica me kakua tale me qai cakava vakarua. Masta Jone, o yau, lako noqu rumu, kauta mai na kuita. Sa curu nona rumu, dolava nona droa, dua na beleti leca levu e tu vua na qasenivuli oqo. Tara kina na gauna ya na veirubilaki ka na kuita. Keimami kece na qasenivuli keimami dau laini tu i liu. Sa qai dau tu cake tu mai na ikabakaba i cake na head teacher, sa o koya qasenivuli liu. Sa qai kacivi mai na yaca ni gone oqo. Sa qai lako yani me kuita. Sa qai tukuni vua, kuita oqo, baleta iko a butako. Keimami, au kuitalaki iko oqo, baleta au sega ni caci iko. Tukuna vua na qasenivuli liu, kuita oqo mo na vakavulici. Kakua tale vakadua ni vakayacora na ivakarau toro sobu oqo. Oqo na koronivuli lotu, e vakavulici kina na ka ni lotu, ka e basika kina. Matai ni kuita me tau vakava ga na gone oqo na kena kuita. Karua ni kuita, au raici ira na marama qasenivuli yalewa. Sa na tagi na mataka oya. Sa nanuma kevaka e luvedra mai kuitalaki tu vaqo, matana levu. Katolu ni kuita, keitou sa tagi kece na qasenivuli. Sa tubu na loloma. Sa oti na kuita, sa qai tara na ligana na qasenivuli liu ka Tukuna vua, keimami lomani iko. Kau, se rawarawa ga ni se gone se luveci. Ni sa tubu me levu na kau, sa dredre ni luveci. Keimami lomani iko, keimami sega ni cati iko. Keimami vakavulici iko ga ena dua na gauna mo na gone vinaka ena gauna mai muri. Sa oti e vica na yabaki, a tauri, a rawata e dua na nona marama ni valu, e dua na luvei keitou. Luvena, koya gona vei au na italatala. Ni qiri mai o koya, Talevu, na sega ni rawa ni lako yani, lako iko na keba ni mataivalu. Matataka na nodatou vuvale, sa tauri, sa rawata na nona marama ni valu o Kosita. Gole yani, sa soli na nodra cocovi ni nodra sa rawata na nodra turaga ni valu, na marama ni valu. Vakurabui ni raici koya na gone oqo ni sa cabe cake mai. A lau na mataqu vua. Au sega ni kila ni a sa wanonovi au makawa tu o koya. Sa gauna me vakayagataki kina na yakavi. Sa marautaka vata kei ira na luvei keimami, kei ira na marama ni valu, kei ira na turaga ni valu, sa rawata na nodra kalokalo. Sa vakadodonu mai vei au na cauravou oqo. Se ni bula saka. Raici koya sa dua na ka na noqu luluvu. Sa mokuti koya, ka reguci koya. Kaya o koya vei au, se, ke a sega na kuita mai koronivuli ena siga oya, ke au a sega ni rawata na noqu kalokalo au sa mai rawata tu oqo. Sa vakavulici au mo dua na cauravou vinaka. Kau sa mai rawata tu kina na itutu vakaturaga ni valu au sa mai rawata tu oqo. Tavaki ya na noda italanoa, ragone. Ragone, ka vinaka na butako se ka ca? Na iVola Tabu e volai sara tu ga kina. O Jisu e kaya o koya, kakua ni ko dau. Right. Jisu e cavuta sara ga, kakua ni ko dau butako. Ka ca na butako, ragone. Na butako ko ra sa sinai tu kina i valeniveivesu na tacimuni, tamamuni. Sa ra bini tu qo i valeniveivesu. E? Macawa rua sa oti, au vakaitavi tiko vei keitou na soqosoqo ni turaga tei Vunibua. Jisu kaya vua na tata, kana mai na buna ni yadremu. E? Cakacaka vakaukauwa, ragone. Cakacaka vakaukauwa. Me rawa ni rawata e dua nomu cakacaka vinaka, kakua na butako. A leqa tu noda Viti na gauna oqo na levu ni valavala kaukauwa. Sa yaco tu na gauna oqo. Da sa raica tiko na mona livaliva. Sa vakadomobula. E? Veivakalolomataki, na veivakararawataki. Mera butako tiko. Talanoa e caka vei keda, ragone, mataka edaidai, kaya o Jisu, kakua ni butako. Kakua ni butako. Sasaga vakaukauwa, masu vakaukauwa, lotu vakaukauwa. E? Me rawa ni rawata na nomu takete, rawa ni rawata na cakacaka vinaka o vinakata tiko. Tiko qori vei iko na ka iko vinakata tiko. Cakacaka iko vinakata tiko. E rawa duadua ga. Vinaka vakalevu na mai lotu tiko. Vinaka vakalevu na mai wili Vola Tabu tiko. Sa gaunisala tiko. Noda muria tiko na gaunisala vinaka, noda na rawata kina na cakacaka vinaka iko vinakata tiko, ragone. Levu ni talanoa vei keda na mataka sa edaidai, ragone. Sa kerea meda sa na raica na noda sere ni vakavinavinaka, na 118 ni sere, 118 ni sere. Sa kune na sere oqo meda sa tu cake, da lako na sere ni vakavinavinaka ni bera da rogoca na vosa ni Kalou. Sa nomuni gauna oqo, e sega ni neimami gauna, neimami ga na vakarorogo. Keimami sa kerea mo ni vosa, ni vosa ga vakarawarawa vei keimami, me keimami rogoca na domomuni. Ni kauta tani na vuku vakatamata, na irairai vakatamata, me keimami tamata ivalavala ca. Ni vosa na Kalou, vakatabuya na nomuni vale ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, me rogo duadua ga na lomamuni kei na domomuni. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Lesoni eda rogoca tiko, sega ni lesoni rawarawa tu ga, eda sa dau rogoca vakalevu, era kila vinaka na gone oqo, na italanoa kei Jona. Lesoni eda rogoca tiko na lesoni ena siga Vukelulu. Ka tukuni tiko kina na talanoa kei Jona na parofita. Ia rairai yaga meu cavuta e vica na ka e tiko na lesoni oqo, baleta na itukutuku kei Jona kei na koro ko Ninive, na vanua e talai tiko kina na parofita oqo. O Jona e dua na Iperiu, a luvei Amitai na parofita. E parofita tale ga na tamana. Parofita tiko o Jona, parofisai tiko mai na kawalu ni senitiuri BC, before Christ. Donuya na tui nei Jeropoami na ikarua. Ka rogoca tiko na italanoa na imatai ni wase. Nona vosa tiko na Kalou me kauta na vosa ni Kalou ki na koro levu ko Ninive. Ko Ninive na koro turaga kei Assyrian Empire. Na tui ka vinakata tiko na Kalou me kauta kina na itukutuku ko Jona me veivutuni. Ko Asiria e dua na matanitu levu ena gauna oya ena noda vuravura. E dua na matanitu qaqa ka sega tale e dua na mataivalu ena noda vuravura e sa tautauvata na mataivalu nei tui Asiria. Na mataqali iyaragi e bulia kei na nona mataivalu kaukauwa e tiko vua, ka vakamalumalumu cake kina e levu na veivanua ka me ra sa qali vua na tui Asiria. O Asiria na gauna oya, na yacana na gauna oqo ko Iraki. Na kena koro turaga ko Ninive. Ka valuta e levu na vanua ena gauna oya mai na 14 ni senitiuri BC. O ira na veivanua oqo era qali ki na vanua vaka-Asiria, ko Taki, ko Iran, ko Ijipita, ko Isireli, ko Palestine, ko Lebanon, Jordan, Cyprus, Armenia, Saudi Arabia kei Kuwait. Levu na vanua oqo e valuta na tui levu oqo ka rawata. E volai na kena itukutuku oqo ni sega tale e dua na matanitu, dua na empire e tiko na vuravura me tautauvata na kaukauwa ni mataivalu e tu vua na tui Asiria, ko e tiko i Ninive na kena koro turaga. Eda sa rogoca na noda lesoni, na koro levu duadua ena noda vuravura. E rauta ni tolu na bogi mo na taubaletaka tiko na koro oqo mo qai yacova yani na yasa ni koro tale mai sega kadua. The biggest city in the world. E koro levu duadua o koya ena noda vuravura. Ka koro levu tale ga ni veivoli era lakova na tui ena noda vuravura. Levu na ka totoka era tu kina, ra lakova na veimataqali tamata era tu na noda vuravura. Koro levu oqo Ninive. E dua na ka e tiko na koro oqo. Da rogoca tiko na noda lesoni. Tukuna tiko na noda lesoni. Jona lako ki Ninive. Lai tukuna vua na tui Ninive, ni sa voleka mai mataqu Kau sa raica yani na mataqu na ivalavala ca sa caka tiko ena loma ni koro oqo. Ke sega ni ra veivutuni me loma ni 40 na bogi, I will destroy the city of Nineveh. Au na vakarusa na koro oqo baleta ni sa votu mai mataqu. Au sa raica tu qo e mataqu na ivalavala ca sa caka tu na koro oqo. Sa sivia. Lako lai tukuna vei ira niu na vakarusa. Sa solia ga e 40 na bogi. Ke ra sega ni veivutuni, au na vakarusa na koro levu oqo ko Ninive. Da rogoca tiko na imatai ni wase ni Jona, vola ni Jona. A qai bese o Jona na lako ki Ninive. Siro sobu o koya i Jopa. O Jopa na gauna oqo sa ko Tel Aviv tiko mai Isireli. Na ikelekele ni waqa ni Isireli. Na vanua eda rogoca tiko o Tel Aviv, sa ko Jopa tiko na gauna oqo. Qai dro ko Jona ki Tasisi. O cei o Tasisi? Na waqa e vodo koya o Jona me lako i Tasisi mai Isireli, me lako sara ki Spain. O Tasisi na gauna oqo o Spain. Lako ena Mediterranean Sea me soko ki Tasisi. A dro o Jona. Kila vinaka na kena italanoa. Sa yaco tu na loma ni Mediterranean Sea, sa yavala na wai. Sa ra tiko leqa na lewe ni waqa, o koya qai moce, dro sobu na idreki, sa qai lai moce tu. A lako yani vua na kavetani, a cava o mocetaka tu, sa voleka ni luvu na waqa? O iko na kai vei? Duri mai, masu vua nomu Kalou. Sa qai vakawiri madigi, qai doni Jona na mata ni kabasi, na mata ni kabasi, ni vakawiri madigi. Ra kaya vua, iko na kai vei, tukuna mai. O lako mai vei, sa o iko vakavuna na leqa ni sa voleka ni luvu na waqa oqo. Cavuta o Jona, o yau na Iperiu, au qarava e dua na Kalou ni lomalagi kei vuravura. Koya lewa na vuravura, koya lewa na waitui. Sa ra qai rere. Sa ra qai tukuna vua, a cava me keimami cakava me keda bula kina? Tukuna vei ira o Jona, dou tauri au ga, dou viritaki au yani wai. Viritaki au yani wai, sa wawa tu na ika levu me jilomi Jona. Ka vakalesui Jona, lesu tale mai, ka mai luaraki Jona tale ena matasawa ga ka dro yani kina mai Jopa. Eda rogoca tiko na lesoni ni mataka vinaka nikua. A sa vosa tale na Kalou vei Jona ena ikarua ni gauna. Kaya ni sa oti nona tiko e bogi tolu ena kete ni ika ko Jona. Sa qai mai luaraki Jona tale matasawa mai Jopa. Sa qai vosa tale vua na Kalou, lako, kauta na vosa ni Kalou. Sa qai makuta o Jona. Na cava eda taroga tiko? A bese kina o Jona ni kauta na vosa ni Kalou ena imatai ni gauna ka dro kina. O na ka ka dro kina o Jona. O tui Asiria na meca naba dua na Isireli. Sega tale dua na matanitu vuravura na gauna ya me meca naba dua na Isireli. O Asiria duadua. Na kena tui. O veimecaki, veimecaki, number one enemy kei Isireli. Koya a bese kina o Jona. Boto era kai matanitu tani. E kaya o Jona, qo na Kalou ni vanua o Isireli. A cava mo kauta kina na itukutuku vinaka vei ira na Gentiles, vei ira na kai matanitu tani? Why? Na Kalou oqo na neimami Kalou ga na Isireli. Sega ni vaqo. Kemuni sa na noda ivavakoso, Ulubua ena mataka saka edaidai. Na ulutaga, na veivutuni kei na loloma ni Kalou. Na veivutuni kei na loloma ni Kalou. Koya a dro kina o Jona. Sega ni vinakata o koya me ra lai veivutuni na kai matanitu tani. Baleta ni meca naba dua nei Isireli. Parofita. E parofita. Kila vinaka tu o koya na Kalou. Vinaka tiko na nona lotu. Vinaka tiko na nona vakabauta na Kalou. Dua na ka e tiko vua na turaga oqo, na yalo ca, na vuvu. Sega vinakata o koya me ra lai bula o tui Asiria ki na koro levu oqo ko Ninive. Au via vagolea kea na noda imatai ni vakasama. Sa levu na leqa sa kune tiko na noda vavakoso lotu. Keda sara ga na tamata lotu eda veiraici tu oqo. Eda vakota ni vunau vinaka tiko mai oqo. Eda dau mai duri yani ke. Levu. Eda vakataki Jona tiko. Se bula vinaka tiko ga vei keda na yalo ca. E? O koya sa via lotu vua, e dodonu me lotu vakayalo ka vakaidina. Sa kalougata ko ira sa via raica na Kalou ni ra na yalo savasava. Dua na leqa levu sa tiko na noda ivavakoso lotu. Levu sara ga vei keda na tamata lotu eda tiko, eda tamata yalo ca tiko. Tamata yalo ca tiko. Eda kaina sa da lotu. Eda kaina sa ciqomi Jisu me noda Turaga ka noda iVakabula. Ia dredre na yaloda, se sega tiko ga ni vinaka. O Jona e bese sara ga. Oh no. Au sega ni via lako. Au uca sira sara ga, au sega ni vinakata. A cava meu lako kina? Qori na noqu meca. Jisu kaya o koya, lomana na kemu meca. Vosa vinaka vei ira, dau vakani ira, dau lomani ira. Dua na leqa levu tiko na noda lotu, sa tu ga eso, eda qeqe vata tu ga na loma ni lotu. Kena qai lako, da lai tauli matasiga i vale veika. O, ka qori sega ni dau lako vana mai na matasiga. Sega tale ga ni dau mai lotu. E sega ni cakava tu mada ga o koya na cakacaka ni lotu. Volai tiko na yacana ena loma ni noda vavakoso lotu na nona vuvale. Sa ko mada da lako kina. E vatu ya. Na leqa e tiko na noda vavakoso lotu. Na Kalou levu oqo ko Jiova sa rai tiko mai lomalagi. Sa raica tiko na leqa sa tiko na koro oqo, na isagisagi kei vuravura. E dua na koro levu. Ena ka caka tiko kina na ivalavala ca. Jona lako, lai tukuna, in 40 days, if they did not repent, I will destroy the city. Vosa tiko mai na Kalou ni lomana na tamata ivalavala ca. E? Ni lomana na tamata ivalavala ca. Keda mai lotu tiko oqo, so e moce vinaka sara tu ga ni vale ni oqo na levu tu na bogi. Ia ni cadra mai na matanisiga, e cilavi keda na mai lotu tiko oqo, e cidravi ira era moce tiko yani qo i vale, era sega ni mai lotu. Liwa tiko mai qo na cagi totoka, e liwavi iko tiko mai vata kei au dau lotu tiko qo, e liwavi koya tale ga moce kedru vinaka tu ya mai vale. E? Sa rui vinaka na Kalou qo. E agape na nona loloma, unconditional love. E lomani keda na mai lotu tiko qo. E lomani ira tale ga na sega ni mai lotu tiko. E lomani keda na tamata vinaka, e lomani ira tale tiko ga na tamata ivalavala ca. Ka e tukuna tiko na imatai ni vakasama ya. Sa rui vinaka. Era tu vata ga na nona vuravura na Kalou, koya e bulia. Era kaya ni Kalou ni Isireli. Era toka mai sara na kadua era kena meca. Ia era tiko vata ga ena nona vuravura na Kalou ka bulia o koya. Ni bulibuli vata ga ni Kalou. Tou na ivavakoso e Vunibua na imatai ni vakasama. Sa via dusia vei keda na mataka edaidai. tu vei keda na yalololoma. Na loloma levu ni Kalou sa tala mai kina na Luvena ko Jisu Karisito ki vuravura me mai mate ena vukuda ni da sa ivalavala ca. Sa vakadeitaka oya na Joni 3:16, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga, sa vakatubura me kakua ni rusa e dua vei ira sa vakabauti koya, me rawata kece ga na bula tawamudu. Noda lesoni mataka edaidai sa veivagolei keda na ikarua ga ni vakasama. A sa qai lako ko Jona ena ikarua ni nona sa vosa vua na Kalou, lako. Sa qai makutu ko Jona. Sa qai lako ki na koro levu oqo ko Ninive. Sa qai vunau. Sa kaya na Kalou mai lomalagi, ni 40 na bogi o ni sa sega ni veisau, ena vakarusa na koro levu oqo ko Ninive. Sa kau na kena itukutuku vua na tui Ninive. A sa rogoca o koya. A sa biuta na nona itikotiko vakaturaga ka luvata tani na nona isulu. A sa kacivaka me da vakaisulutaka ga, me da sura sobu, da vakatoboicu, me da lolo, kakua ni dua na ka e laukana. Na tamata, na manumanu, kei keda kece ga na ka bula tiko na koro oqo, me da sa veivutuni, me da sa lesu vua na Kalou. Ulutaga nikua, na veivutuni kei na loloma. Na ulutaga na siga Vukelulu ni vosota. Ena kaya na tui Asiria. Sa qai siro sobu o koya, na ranadi, o ratou na luvena, o ira kece na mataivalu, na vanua kece oqo o Ninive, me ra sa siro, me ra sa veivutuni. Tukuni tiko na noda lesoni, era sa tagi vua na Kalou, nodra kere veivosoti mai na vu ni yalodra mai loma. Ira sa veivutunitaka nodra bula ena ka sa lai tukuna yani ko Jona, ni sa raica na Kalou na ivalavala ca era sa cakava tiko, sa soli wale ga vei ira e 40 na bogi. Ke sa sega ni ra veivutuni, sa na vakamatei ira ka vakarusai ira na Kalou levu oqo ko Jiova. Wase 10, ni sa cava na wase ni vola e tolu, sa rai mai na Kalou. O koya ka raica na noda tu cake kei na noda dabe sobu, na vakanananu i lomamu, na vakanananu vakasama. Sa raici tui Siria ni sa veivutuni dina kei ira na lewe ni nona vanua. Jona, au sa na vakasuka tale na noqu vosa mai na ka au a sa yalataka meu vakarusai ira ena loma ni 40 na bogi. I will take it back. Au sa na vakabula na nodra vanua. Au sa na vakabula. Lako, lai tukuna vei tui Siria, au sa rogoca, Asiria, niu sa rogoca na nona tagi kei ira na nona lewe ni koro levu oqo o Ninive. Au sa raica ni ra sa veivutuni dina. Suka o Jona ka tukuna vei ira, sa na sega ni vakarusai na nomuni vanua ni ko ni sa veivutuni vakaidina. Keda saka na ivavakoso lotu i Vunibua, i Sotiau, Vatuyalewa, na mataka saka edaidai. Sa raica na Kalou ni ra sa veivutuni dina. Veivutuni, vakilia na kena ibalebale. E volai na vosa vaKiriki na metanoia. Ena vosa vaHiperiu na shuv. Na veivutuni e sega ni vu mai na vakasama, e vu mai loma, mai na vu ni yalomu sara ga mai loma. Ni sa tagica na vu ni yalomu mai loma, na bibi ni valavala ca sa tu vei iko. Ni sa tagica na yalomu, ni ko sa vakila ni sa dua na bibi levu sa ko cola tu, sa vakavuna tiko na nomu tauvimate, na nomu leqa. Ko rai vaqo sa tao, rai vaqo sa tao, rai liu sa tao, rai muri sa tao, rai cake, rai sobu. Sa blackout kece ga na nomu ilakolako. Sa tagica na yalomu na veisau. Kalougata o keda ni da kila na kena sala me da veisau kina. E levu vei keda sa sega ni kila na kena gaunisala me cakava me veisau kina. Sa gaunisala roro ga na commit suicide. Oya e levu dau vakamatei ira dole kina, vakaliligi ira, ra gunu ivunau, parakuat. Levu tale na ka era cakava me sa tini dole kina na nodra bula. Ira sa sega ni kila na cava na veivutuni. Sa tagi na yalomu mai loma ena bibi ni colacola. Ni sa vinakata na veivutuni dina na nomu bula. Vakavinavinaka vei keda ni sa tiko e dua eda tagica, ko da kaciva na yacana ena gauna eda sa veisau kina. Me vaka na tui Siria kei ira na nona lewe ni koro o Ninive. Ira sa tagica sara ga vakadodonu na Kalou levu oqo, na itaukei ni bula, ko e taukena na icegu. Ni ra sa soro ka lave na ligadra. Au sa surrender. Au sa solia na noqu bula kei na koro levu oqo o Ninive vei kemuni, ni qai taura, ni qai lewa. Oya na veivutuni dina. Ni da sa tagica mai vu ni yaloda sara ga vua na Kalou. Niu sa solia yani na noqu bula, ni taura, ni lewa. Da kalougata o keda sa tiko oqo. Da sa solia na noda bula vua na Kalou. Da sa veivutuni. Sa rawa me da bau mai vakaitavi toka, me da wasea na vosa ni Kalou. Ia e dua tiko na leqa. E levu e veivutuni ga nikua, ni mataka tale sa baci lesu tale tu o koya ki na itutu makawa ga ka tu mai kina. Ni ko sa veivutuni, ko sa ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. A cava ena cakava o koya vei iko? A cava? Sa solia na nomu bula vua na Kalou vinaka oqo. Keda na ivavakoso i Vatuyalewa, na mataka saka ni dai, ko sa cakava oti tu na ka me baleti iko ni ko sa veivutuni, o lesu mai vua. Vica na ka e dodonu mo kila. Ke o sega tiko ni kila, e dodonu mo kila. Tukuna o koya mai Vakatekivu, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka veiuci vata kei kedatou. Rau buli o Atama kei Ivi. Na Kalou oqo na Kalou rarama. Kila tiko sega? O rau tale ga e rau bulia, e rau rarama tale tu ga o rau. Rau lako voli na were, e rai mai na Kalou, can identify them. E rawarawa me kilai rau ni rau rarama tiko. Rau sa lako tiko na were, e rawarawa me kilai rau na Kalou ni tiko vei rau na rarama. Sa yaco ni gauna me rau sa talaidredre, sa rau kania na vunikau, qai rai mai na Kalou, sa yali na rarama oya. Koya a kaci kina na Kalou, Atama, ko sa tiko i vei? Sa ivalavala ca ko Atama kei Ivi, sa yali na rarama. Sa vaqarai rau na Kalou ni sa yali na rarama. Ni ko sa veivutuni, na imatai ni ka kalawa ko cakava, ni ko sa solia na nomu bula vua na Kalou, Koya e vakalesuya tale mai vei iko. The image and the likeness of God. Koya e yali vei iko. Donu mo kila tiko ya. O sa rarama. Na imatai ni ka ni ko sa veivutuni, ko sa solia na nomu bula vua na Kalou. Matai ni ka vakalesuya vei iko na Kalou, na rarama. Oi kemudou na rarama kei vuravura. Tukuna o koya. Rai mai o koya, raici iko. Ni ko valavala ca tiko, butobuto tiko, sega ni laurai. Ni ko sa veivutuni kina, o koya e solia vei iko na rarama. Ni ko sa soli iko lesu tale vua. Sa qai tarava mai na nona sa mai mate oti ko Jisu Karisito ena vukumu. Sa bokoci na nomu ivalavala ca. Kena ikatolu, sa novu na bula tawamudu ni ko sa vakabauta na Luve ni Karisito, Luve ni Kalou, ko Jisu Karisito. Ko ni bula cava oya? Ko ni via lesu tale tiko i tuba. Ko ni via lesu tale tiko i tuba. Dei tiko. E vakadeitaki keda na vosa ni Kalou ena mataka edaidai. O iko sa vu ni rarama. Sa bokoci na nomu ivalavala ca, o sa novu na bula tawamudu. Kena iotioti. Qai dau lai wilika na Same 91. Same 91. Au vakaitavi tiko ni tu matasiga. Na macawa sa oti au vunau oqo au vunautaka tiko. Same 91, a cava e kaya tiko? Kemuni sa dodoka tu mai na ligamuni, vaka tu na lawe ni keli. Sa vakatateba tu mai me maroroi iko. Ko na tagi mai vei au, au na dau rogoci iko. Ena ka vinaka. Sa veivutuni, sa soli na bula, gole yani vakadua vua na Kalou. Na ka e caka vei koya. Sa tolu na ka bibi sa tukuna yani ya. Qai tiko tale na Same 91. Ko na sega ni rerevaka na ka e dau veivakarerei ena bogi. Se na gasau vuka voli ena siga. Dau levu na keda meca, e? Ko kaya tu kina, da lotu vaka, sa veivutuni, lotu vakavinaka. Dau levu tiko na veivakacacani. Levu tiko na veivuvutaki. Tukuna tiko mai na imatai ni vakasama. Raici iko mai na nomu vuvale ni ko sa vavale vinaka. Sa cakacaka vinaka, sa vakamotoka vinaka. Dou kila tiko e so e tiko mai tuba. Era via vanataka tiko mai so na dakai titi me vakacacana na nomu vuvale. Ko na sega ni rerevaka na ka e dau veivakarerei na bogi se na gasau vuka voli ena siga. E? Ena wanonovi iko na mataqu, sa sega ni sosovu se moce, na yavamu me kakua ni tacaqe se tavutu. Era na bale na kemu meca. Ko na gauna ko sa na veivutuni kina, sa solia vakadua nomu bula vua na Kalou, qo na ka qo e dodonu me yaco vei iko. Dua tale na ka e vola tiko na Same 91. Ena sega ni torova na nomu mata ni vale e dua na mate e dau veiveitauvi. Vei keda na tamata lotu eda tauvimate tiko, e sega ni dodonu mo tauvimate. Au sa macawa ni veivakavoui, sa kacivaki tiko mai Vunibua qase. Qasenivuli vakacegu, iko na lako i revurevu ni cagi. Qasenivuli vakacegu, iko na lako dua tale na tikotiko ni lotu tiko mai Vunibua, tiko tale ni batini wai sa na. Au sa cakacaka tiko na Moniti, Tusiti, sa mate tiko mai na ligaqu. Sa mate tiko mai. Au gauna oqo sa cakacaka tiko na Australian Embassy. Sa mate tiko mai na ligaqu, sa complain, Turaga, na Same 91 au tukuna niu na sega ni tauvimate. E cava e mate tiko na ligaqu? Ko ni kacivi au tiko meu kauta na vosa ni Kalou. Why? Ni yalovinaka ni kauta tani na mate oqo. Yaco mai na siga Vakaraubuka, sa calidi na duruqu qo, duru ligaqu. Sa yali na mate. Na vinaka. Nomu maroroya na nomu veivutuni vua na Kalou oqo. Nomu maroroya na nomu veiwekani vata na Kalou oqo. Kakua ni vakatatara na lotu. Kakua ni dua na yavamutu i tuba, dua na yavamutu i loma. Please. Na Kalou oqo na matana e sega ni sosovu se moce. E wadravi iko tu mai. E raica tiko mai ni o iko na rarama. Ko sega ni butobuto. Na cava o tu matetaka tiko? Ke sa dua na ka e mosi vei iko, turaga na waiwai. E koya ka koya, turaga na waiwai. Turaga e mosi tiko na sereserequ. E tukuna tiko na nomuni Same oqo, 91, e volai tiko kina oqo. Ni na sega ni torova na noqu vale e dua na mate dauveitauvi. E? Ya na vinaka noda veivutuni ena ka ena solia vei keda na Kalou. Levu ni vunau da rogoca tiko na veivutuni, meda rawata ga na bula tawamudu, bula tawamudu sa yawa sara. E? Noda bula mada ga na basics. Noda bula e veisiga. E? Me maroroi iko na veisekodi, ena veiminiti, ena veiaua. Completely, 100% in God's protection. Kakua ni rawai iko na vu ni ca. Dina ni da malumalumu. Eda tamata ivalavala ca. Jisu sa cakava oti tu na kena sala. Ni ko sa malumalumu ga, qai nanuma tiko na imatai ni Joni 1:9, kevaka au sa vakatusa na noqu ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu o koya me bokoca ka vakasavasavataki iko mai na veika kece ga sa sega ni dodonu. Kakua ni o berabera. Ni ko sa valavala ca, me kakua ni dromu na matanisiga. Mo kilai iko. Isa Turaga, au kila niu vosa lasu vei qase. Au kila niu vosa lasu vei. Isa Turaga, ni vosoti au, me kerekere sau ni suka ko qo, tu ga noqu taka qo na sede, au qai sini solia. Please. E? Mai loma. Mo repent mai loma. Tagica mai loma, ni vosoti au Turaga. Au sa na biuta na itovo oqo. Keu na cakava tiko sa na sega ni dua noqu rarama ena cila tiko. Au sa na ivalavala ca tiko. E bera ni dromu na matanisiga Turaga. Meu sa savasava. Baleta meu lai davo meu moce, moce na vakacegu. Levu sa sini moce vinaka tu. Moce yadrayadra tu ga ena bibi ni colacola. Eda kauta tu. Baleta na ivalavala ca sa vakatauvimatetaki keda. Ni da sega tiko ga ni veivutuni. Sa vakamatatataki vei keda na vosa ni Kalou, na veivutuni, na gaunisala mo bula kina. O i au na sala kei na vu ni dina kei na bu ni bula. Joni 14:6. Jisu na nona vosa oya. Keda saka na ivavakoso se ivakatuyalewa, e tatau ni vosa ni Kalou ena mataka edaidai. Da lotu vakavinaka. Baleta na kemu irairai era vakaraitaka mai na gone oqo. Kevaka eda sega tiko ni veivutuni, era na vakaraitaka mai na gone oqo. Na qari, na luvena, ena muria ga na iqasiqasi nei nana. Na niu ena lutu, ena lutu ga i vuna. Sa yaga eso na vunau vaqo me tau vei keda. Gauna dredre eda sa lako curuma. Sa levu na ka e yaco tiko. Da maroroya na noda bula kei na noda matavuvale. Ena yaga ni noda lotu, yaga ni noda veivutuni, me maroroya na Kalou na nomu bula kei na nomu vuvale. Kakua ni bokoca na nona cina me caudre na nona rarama ki na nomu bula, me rawa ni ko wili lesu tale ki na vuvale eda vakatalai tani mai kina ena ivakatekivu, me tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka veiuci vata kei kedatou. Ya na inaki ni nona lako mai na Gone Turaga o Jisu Karisito me vakalesui keda lesu tale ki na vuvale ga eda lako mai kina se da buli mai kina, meda vakaitovo vata kei na Kalou, da veiuci vata na Kalou, da veitovo vata kei na Kalou. Sa masu. Vakalevu na nomuni vosa keimami sa rogoca. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na rarama ni nomuni vosa keimami sa rogoca. Ko ni sa vosa vakarawarawa ga ena draki ni neimami bula, neimami veivutuni, me keimami kila na veika vinaka e tu e matai keimami. Ko ni vakarautaka tu na Kalou me neimami ena gauna keimami sa veivutuni dina kina. Ni maroroya na nomuni vosa me yaga vei keimami, Keimami sa masu ena yacamuni Jisu, sa neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Sere ka 72 ni sere, me sa tini na noda lotu. Sa oti saka na lotu, na qai sureta na qase vakacegu. Na qai veitinia vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa masu. Keimami sa dokai kemuni tiko ga na neimami Kalou ena siga levu vinaka nikua. Ni ko ni sa vosa vakadoudou sara vei keimami. Ko ni sa vosa vakaidina. Ko ni sa vosa vei keimami ena ka ko ni sa gadreva me keimami savasava kina. Sa matata vei keimami na itukutuku keimami rogoca ena siga levu vinaka nikua me baleta nomuni tamata ko Jona na Kalou. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni vuqa na gauna keimami bulataka na bula nei Jona me keimami drotaka na nomuni dau talai keimami ki na veivanua eso me keimami kauta kina na itukutuku ni bula. Me keimami vakila ni neimami meca sa dau tu e lomai keimami. Keimami yalo vakacegu na siga nikua na Kalou ni keimami sotava e dua na itukutuku dina e vakavulici vakatuyalewa kei na kena veiwekani. Sa vakavulica na neimami vuvale. Sa vakavulici keimami yadudua sara na Kalou. Me keimami kakua ni talatalai dredre ki vei kemuni na Kalou. Me keimami lomavinaka. Me keimami dau vakatusa na neimami lomai keimami ni keimami ca vei kemuni ka ca tale ga vei ira na wekai keimami. Ena veidraki ni bula keimami lako curuma tu edaidai. Sa dau vakatubura na leqa vei keimami, ka vakatubura na tauvimate, vakatubura na dravudravua. Na ka kece ga e ca na Kalou, keimami kila e dau yaco vei keimami kevaka keimami talatalai dredre ki na nomuni vosa. Keimami yalo vakacegu na Kalou ni sa dusia tale ga ko Jona e dua na iyaloyalo ni bula. Ni sa biu ki wai, sa jilomi koya e dua na ika me siga tolu ka bogi tolu, sa qai lai luvaraki koya tale ki na vanua dodonu me lai tiko kina. Ka sa vaka tale ga kina na bula sa mai vakaraitaka na Karisito ena nona mate mai na kauveilatai ena nona lomani keimami. Me mai mate, bogi tolu na Kalou, sa tu cake tale. Na iyaloyalo oqori na Kalou keimami vakaraitaki kina vei keimami ni keimami na sega ni rawa na Kalou me keimami na drotaki kemuni mai na neimami valavala ca. Sa yaga ga me keimami veivutuni ka lako vei kemuni me keimami na rawata kina na bula. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa na Kalou mai vua na nomuni tamata. Mai vei rau, ni sa talai rau mai na Kalou ena itikotiko ni lotu mai Vunibua, Turaga. Sa taudonu na nomuni vosa ena siga vinaka nikua. Sa vaka e dua na vosa, sa vaka e dua na molikula. Sa maroroi na kena kato dina na Kalou. Ia ni qai maroroya na nomuni vosa ena loma i keimami ena siga vinaka nikua, me sa keimami na bula kina na Kalou, ni keimami na lako curuma yani e dua na macawa, keimami vakila ni keimami lai vakacavara na ilakolako ena macawa sa tu e matai keimami. Keimami na curuma tale e dua na vula vou, keimami na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni sa vakavoui na neimami bula vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na nodrau bula. Vinaka vakalevu tale ga na nodrau kucavutaki rau tiko na Kalou ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu ena siga edaidai. Me rau sa vosa sara vakarawarawa ka tukuna na veika me keimami bula kina e vakatelewa. Me keimami na qai lako yani na loma ni macawa sa tu e matai keimami. Keimami sa lako ena galala kei na vakacegu na Kalou. Kevaka keimami na vakatusai keimami vei kemuni ena bogi edaidai se na siga cava ga keimami na vakatusa ni bera ni yaco na Kalou na nomuni veivakarusai ena 40 na bogi, me keimami sa vakatusai keimami vei kemuni. Turaga, sa bulai keimami sara vakalevu na nomuni vosa. Ia keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni keimami na cakava na lomamuni vei keimami. Sa mai talaucaki e vatu e lewa nikua. Sa na dodonu me keimami sa dui vakatusai koya tiko ga vei kemuni na Kalou. Me keimami na bula vinaka, me kakua ni keimami tauvimate, me keimami kakua sara ni dravudravua, me keimami na vutuniyau, rauti keimami vinaka na kakua ni veivakarautaki kina na Kalou. Ni keimami sa vosa rawa vei keimami ena siga vinaka nikua. Ni qai lomani ira na nomuni ivavakoso na Kalou, ni vakalutuka vei ira na Kalou na nomuni vosa ki na loma i keimami. Me na lutu ki na kena qele dina, me na vua, vua 30, 60 ka 100 na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Nona qai vakalougatataka na neimami bula, nodra bula na ivavakoso, nodra bula na luvei keimami ena loma ni macawa sa tu e matai keimami. Ena ilakolako vakavuli vakacakacaka keimami sa vakavinavinaka na Kalou. Ni na votai vei keimami na Kalou na bula talei sa mai vei kemuni. Ni keimami sa rogoci kemuni rawa. Ni qai rogoca mai Turaga na neimami masu vei kemuni ena siga levu nikua. Ni qai bokoca sara na neimami cakacala kece sara. Keimami sa vua masu ka vakavinavinaka kerekere tiko ga. Sega na yaca tani, ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula. Keimami sa qai kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, na veiceguvi dauveimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me na tiko vakaidina sara kei keimami ena siga levu nikua, ena veigauna kece ga ni neimami bula sa vo Turaga. Ia me qai kakua sara ga ni mudu.